Nilip constituency ke parlo Inglong hawar jesemet Borlangso borpung lapen tarapung hawar arat thoi kedam kewang to warang bong kilak keleng kesang adim kavepen kedam tanga por ki thengpiarum alongsi sangpondo sitame Ratsai klembang phu Bidya Teron aning ke mepen kesang ahem kimrang patang pon pamisi aphan kedam tang aruni phai thongke prai siani hodai pontanglo Ratsai klembang Bidya Teron non-deadly aphan kerap lapukali. Kedam tangarni apor pentami rad akidu kisung along pen kecheng lok dorde phophe along antami kipi ke pajir dun vera bang phulo. Lason thak thaksi non aportami nilip ahawar jesemet inglongari ke doara ratuma phan thoi kedam kewang towarajak along kesang adim kavi puchinisi isi kesang ahem kedam tang arni pen kimrang ponlo. Laso pen kedam tang aruni phai thongke brai siani bangso kesang ahem kimrang patang pon pamisi inglong arat aphan hodai ponlo la bangso kesang ahem laki chek abera borlangso lelia prang jong hema pen borlangso adak alongsi bangso kesang ahem kimpi ponlo la bangso kesang ahem pen ajok non eprang gewang jilangarni inglong arat atum arni ari kachitibin adim lapen kesang adim awarsai long ponpo Lason ke klem pit hegapod inglong arat atum pentami Ratsai klembang Bidya Teron aphan kachoropi pajirpon. News report Karbinglong Live.